Ita, isagot mi kada kayo ti istorya anapauluan. Pidakas asyentista. Tampok itangal daw iti panatigasang gasa ti mortal ahiro ti drama anapauluan. Alipugpug! Anday ta, apong. Nadadaal tanda iti usar ni Gustavo dito'y laboratorio na. Ay, prinsipe. Agilos. Awanan ti aramaten na mamagbalen. Ahiganti kadagiti nakakaasing nga insekto. Ay. Dayjay laangan adda iti may sa adisarming asiled. Ti saan pa'y anadadaal. Ha? Ay, ngagpaiso. Adda pa'y ijay. Siya kunti makamu iti dayjay, apong. Dito'y kalaang. Siya kunti sumrak iti dayjay asiled. Sige, prinsipe Agilos. Anyan to lang ata timakunan ni siyentista Gustavo. No makita na tinapasamak dito'y laboratorio na. Sige! Dadaalam amin, Prinsipe Agilos! Ha? Naglukat tirwangan ti silid ni Gustavo. Anya tinaramid yun dito'y laboratorio? Ay sus, makaungatan. Bayadan nyo itinangina na ito'y nginaramid nyo iti laboratorio! Umasigan dito'y ayan ko. Sika, Prinsipe ti Angin. Saan kan ang makarwar dita disarming asilid ngayon mo? Iti po lang talmag ko iti daytoy aboton. Agbalingkan, abalod iti dayta asilid! Ha? Nagsarat nawangan ti disarming asilid. Ngayon ni Prinsipe Agilos. Diyak malukatan tirwangan asarming. Awan na talaga. Saan ang malukatan? Ureagan ano ka, Prinsipe Agilos? Saan mo ang malukatan dayta? Saan ang mabalin? Saan ngagkuritipan nakabalin ti hangin? Saan mo ang maaramat ti alipugpug mo dita? Tawan ti angin ang makastrak iti dayta asilid. Nung nakasirran ti ruangan na. Silyado dayta asilid. Wan ngagpaysa. Silyado da ito'y disarming asilid. Nagbidot ka iti parang kalaban mo kanya, Prinsipe Agilos. Tawan ti sino man ang makaabak kanya. Dinak maabak nga oray immortal ka. Ay sus, ay na. Kasano pa'y itan? Sana makarwar ni Prinsipe Agilos iti dayja asilid. Ay nanay baglaangan. Tadinak dinangran ni Gustavo. Kunaknuan niyan tiaramidan na kanyak. Gapo iti pungtot na iti panang dadaal mi kadagiti gamit na ditoy. Umasidagak iti ayan ni Prinsipe Agilos. Prinsipe Agilos! Kanya tiaramidan ta. Tapno makarwar ka iti disarming asilid anak ay popokam. Mangala ka iti mabalin mo apang buong iti sarming, apong. Ay, sige. Ay, mapitlaan. Ay, day talandok. Buo nga ti disarming asilid. Ay, day taan. Ay na. Paingay. Ay na. Paingay. Di mat mabuong da ito'y asarming. Talaga asaan ang mabuong da ito'y asarming, Prinsipe Agilos! Anya? Ay na, naposkol unay da ito'y. Sana basta-basta mabuong! Agbambanog ka laeng dita, si Kalakay! Ha? Ureagan ano ka? Saan mo
ang mabuong dayta asarming. Bulit pop dayta asarming. Aniya. Ay, Sintesta Gustavo. Ang asim at aparware mo ni Prinsipe Agilos iti nakaipopokan na. Tapno amom. Nabayagan akayat ko ang makasago ti prinsipe ti angin. Aniya. Tapay mat. Kayat ko aduktalan ti panakabalin anay kawiskan ko na. Aniya. Ket, daytoyen ti inururay ko agundaway. Babaen iti sensya, nasken ang maamwak no anya ti sekreto ti panakabalin na. Aniya kayat mo asawan? Ipasidong ko iti maysa nga eksperimento. Ha? Marigatan ako nga agangas dito'y nakaipupukak. Talaga saan ang makastrek ti angin dito'y. Nas ka na makaramidak iti pamuspusan. Tapno makarwarak dito'y. Ti palsuot ko. Iso ti aramatek. Tapno makapaaddak iti mabalin ko nga aramaten. Apang buong itinapos ko lasarming. Datlaga palsuot. Agbalin ka aramit. Amausar ko apang buong iti sarming anakay pupukak. Talaga saan nga agkuritipan nakabalin ti angin. Kasano ang makarwarak dito'y. Marigatan ako nga umangas. Ngam sa anak ang mapukawan itinamnama ang makarwarak dito'y. Ay pangasim. Sintesta Gustavo. Parware mo ni Prinsipe Agilos iti nakaipupukan na silid. Ay, madlaw ang marigatan nan gaputa maangsan. Kastagayam, ti pagkapsutan day nga immortal. Saan niyag kuri ti panakabalin na, no maipupok iti silyado asilid, nga awan ti angin na sumren. Ay, kasyang kuman ni Prinsipe Agilos, Apo Gustavo. Ha? Anya ti inyawag mo kanyak? Si Kalakay. Apo? Kunam? Ay, wah. Ay, Maya! Inikanak iti idea. anyat kayat mo asawan. Tangay imbulos yo dagiti insekto a pagbalbalinag a higante. Sikan ti isukat ko kadakwada. Wen! Sika ita ti pagbalinag a higante Ay, nga agbalin a pasurot ko. sana. Jak itulog kapag balin ng nakapasurot mo, iti kinadakes mo. Sige, makaammo ka. Ngam, buyaem nga ron. Ti pan nakagsak ti agas, ti pagsirsirbiyam a prinsipe. Ha? Ay, kanyat kayat mo asawan. No di ka tumulok, iti kayat ko mapasama. Saan ang makarwar ni Prinsipe Agilos, iti nakaipupukan na asilid. Agingga, iti matay. Ay, Prinsipe Agilos, makitak amarigatan kaditan. Ibagam no anya ti aramidek. Di nakpakadanagan. Apong, Ang amangan mo matay kan. Mangsan kaditan, gaputawan ti sumrek nga angin. sanak basta matay. Apong, may sakay mortal. Kat sanak basta matay. Iwan ngagpaiso. Immortal ni Prinsipe Agilos. Ang apaya kasta. Kaslamet normal a tao ama angsan. Ay, Prinsipe Agilos! Ada pamuspusan tapno makarwar ka dita.
Anya dayta, apong. No tumulokak iti kayat ni Gustavo apag balinan nak ahigante. Parwaran na kadita. Saan? Di ka manugot iti kayat na apong. Day talangan ti pamuspusan tapno irwar na kadita. Saan? Di nakpakatanagan. Saan nakamatay dito'y. Oh. Ha? Natumban ni Prinsipe Agilos. Napukaw na tipot na. Ay, ang mga ano niya tinapasamak nan. Ay, inakasarita ni Gustavo. Sintista Gustavo, nawanan itipuot ni Prinsipe Agilos. Ay pangaasim tayo ruarmon itinakaypupukan na. Ang mga ano niya't mapasamakan kwa na. No manugot kay ti kayat ko mapasamak. Irwar ko ni Prinsipe Agilos itinakaypupukan na. Sige, umanugot akon, apo. Nasayat! Irwar mo pa'y ani Prinsipe Agilos. Sakbaya pagbalinan na kahigante. Awal ti parikot iti dayta. Itamot lang, irwarta ni Prinsipe Agilos iti silet. Sige, ipaidam dito ikama ni Prinsipe Agilos. Haday ka. Naipay dakon. Bilibak iti kinatigsam. Lakay kan, ngam, linaklakam abinagkat ni Prinsipe Agilos. Apo Gustavo. Adapay gayam laboratorium dito'y unag ti silid mo. Well, iso nga oray dinadalyo dagiti usar ko iti laboratorio. At dapay maaramat ko. Saan pa'y anag subli ti puot ni Prinsipe Agilos? Masapol nga ilak ko dagiti ima ken saka na dito'y kama anang ipaiddaam ken kuana. Kastamatan ti tenged na. Apaya masapul nga ilak mo, Apo Gustavo. Tapno intol makaring. Saan to ang makakote? Ikabit ko met ken kuana dagiti aparatos ko. Taadalag ti sekreto. Ti kina-immortal na. Anya? Ket numaadal kon. Isumet daramidag. Iti kasta agbalinak tumet nga immortal. Ket agsagana ka. Takalpasan ang maikabit ko dagiti aparato iti bagi ni Prinsipe Agilos. Agiddakan tumet di tabangir akama. Ta ikabit kumetken ka, dagiti aparato, ama magbalinken ka, ahigante. Saan pa'y nakapuot ni Prinsipe Agilos? Kat siyak, mariknak ngagbalbalew tilangak. Ay, dumakdak kelak, gaputan na briaton dagiti kawas ko. Ay, apo Diyos! Ay, di nakbaybayan. Jak kaya tiag balin nga adipon ti kinadakes. Ay, jak kaya nga dadakes ang mapasamak ko ni Prinsipe Agilos. Isu nga'y manugutak iti kayat ni Gustavo. Aday ta. O madanin, ngagbalin anaan anay ahigante day talakay. Inton malpasen ti proseso. Agbalinton apasur ko. Ket sumurot iti amin apagayata. Agam ni Prinsipe Agilos. Apay ngawan maala ti aparato nga impormasyon iti otek na. Talaga dat-datlag da ito'y aparswa. Saan niya kore? Uray dagiti moderno agamit ko.
Adayta, basit pa'y akan ito. Naan-anay ton, ti panagbalin mo ahigante, lakay bubod. Mapukaw tumeten ti memoryam, kat agtong palka, iti amin niya ibagak. Apay abimbangon ka, saan pa yan alpas ti proseso? Yak itulog! Magbalinok na adipan ti kinadakas! Saan? Di mo katendag iti aparato, anay kabit ka! Ti kimikal apagpaturo. Masapol ang masaksakak na ito alakaya. Baligi ti panggap mo! Salpag ka alakaya! Sika, ti pangipakatak! Iti panagbalin ko ahigante! Ditakan! Yamagsagana ka! Mayadong tayo tuloy na namin mo! Pinmanawad! Ni Prinsipe Agilos! Pinakitaan! Aday ta! Napagkakaminan alak! Ana ikabit iti bagi ni Prinsipe Agilos. Ikatagdag iti aparato. Ana ikabit ken kuana. Tapno agsublen ti puot na. Prinsipe Agilos. Nasaya at tanakapuot ka. Apong bubod. Anya tinapasamakan ka. Pinagbalinak ay higante ni Gustavo. Akasukat ti panangirwar na kin ka. Iti silid anak ay pupukam. Anya? Angin saan anak baligi iti panggap na. Apagbalinan nak apasurot na. Gapo, tasaan anak kumpleto ti proseso. Iti panagbalin ko ay gante. Naaramid yo ti kasta. Tapno laang maispalak, apong? Siyempre, anya ti marik nami ti bagim, Prinsipe Agilos. Adda ka din nasakit. Dinak pakadanagan, apong. Awan ti dakas ang napasama kanyak. Nakaturo kak laeng. Gapo iti aramid dayja Gustavo. Nasaya at ngarod no kasta. Ayan ka din ni Gustavo. Si Brooke iti may sapay arwangan dito'y silid na. Nagbutan kanya. Apong, masapol ang makainom ka iti chemical. Nga ininom dag iti higanti nga insekto. Tapno agsublikan iti sigud alangam. Wan, ang sakbay na. Dadaulag amin nga usar dayjay Agustavo. Dito'y unag ti kuweba. Sige, apong. Kalpasan na. Birukan ta ni Gustavo. Nalaklakak adadaulan dagitoy ita tahiganteak. Taad-adda pa'y anapigsaak. Ditan gagayem, tinaggibusan ti istorya at ampok itang aldaw. Iti pan nakigasang-gasa ti Mortalahiro. Dito'y drama Anapauluan. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni June Rebutaso. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipugpug!